akighini shiveni. Akimithe, akimithe kha keu lho Ampeu oshikimthe ani. Atsala kivi, atughudo kivi pesü ni kümgha tsike, shishino shikimthi ke pesü no otsa ani. Akhi bükha keu dolo, alaghi kütüta lono puju shuju keu kutomo shuloi. Ampeu Alhou amlo ghime do, shilsave keu do, avesa keu do, eno alo kivi do ghi sholuke. Keu keu tughudo sholu kipu shaghi püno Ampeu Alhou no niu gholo ngo tsike, shishino shikimthi ke pesü no otsa ani. Aikhe do ipolo Ampeu Alhou küpülümi no, o püsü ilo ghanye. Ni mlo kümtsü pesü, ni kükümsü kümtsü pesü, ni nglo kümtsü pesü no, o shehutsü ni keghenguno, o mla ni keghenguno chelo ghanye. Ni kutochimo ki khini agha ye, nono shikimthe tsülo. Ni pelo naghi ni mlo khakhi püzü naghi, o sa chulpelo. Nono ni lo keu pini kuto ani keno ni kükümsü mlo khakhi püzü, o sa chulpe kepu shi, nono kümgha tsüni mapi ovlo la juanye. Amlo ghimemi lo ghani kesha, bemako kimshi khapusi lo ghani kesha, Ampeu Alhou, o tsa chilkeu, eno mlol keu vechono amlo mtol peniu, Ampeu Alhou. Alo kivi she lo ghai keu le dia lau shi o kikimiye vetha lo ghi, o shikimthi tsülo ghi, o shehutsü lo mlol pe kepu shi kümgha tsü peni. Aküpüghü lo Ampeu Alhou Bethany kimi, ikhiumni akimi kümtsü nono kümgha tsü peni. Aküpüghü tsüni ke, ongu kimi itheno kuteng kishika shi tsüni mapi. Jisü jela no inkhu veni. Amen. Alhou she. Ningu kümtsü alo kivi shi kükha no Alhou jukuvu shini. Ale akikihi lopung lakhi. Ale akikihi lopung lakhi. Ningu kümtsü puthuguni. Ayeghi kümtsü no alokivi shi Ampeu shipililo. Ale eno alokivi shi ighakeu pesü pa shekhelo, Ampeu lau shekhekeu le phelo, akighi lebo pesü kigha phelo, afuko eno akibo lo fusülo, eno Ampeu nilhou lau alokivi shi igha mkulo, azüghi eno tile lokhu akiqo kümtsü ighalo, ayeghi eno tipau lo xü akemi kümtsü ale phelo. Achiniki khagholo shikimthi keu pesü ilolo, tipau bokutha bolo shekhe keu pesü ulo, shikimthi keu pesü tsülo, eno pa shekhelo, Ampeu ye aloke, pa kikimiye lhokuta kutolo ke, eno pa pukhukulu ye alhokubuju lo achenani, Alhou she, Alhou akiqheu khu, ni küxü pighi acheni keno, akikhiu sükümsa eno shikimthi keu pesü tsüani. Akheu akichiu, Alhou qemi, aphajeli lo mla kha kemi, kümtsü eno isüna, Ampeu chiniki kimthe ki phuilo ighilve kemi, küpülümi kümtsü lau akikhiu pesü tsüani. Isüna WSBK music phave cheo music Sunday shila keu lo, nikuko lo music phalo kihimpemi eno choir members kümtsü züxü shi akikhiu pesü nongu tsüani, eno alokivi shi nongu kümtsü ikhilani. Shikimthi keu pesü beautification committee qo tsüni shiani. Isüna ghi nongu no alokipu shi jukighile pu shi tuna tunu mla pe khitsü no Alhou jukuvu shi tsüke. Eno akukhoimi kümtsü mlo lokono tsüke. Alhou no nongu kümla alokhe shi ithulu peni, eno alau shi nongu kümgha tsü peni kepi kükümgha tsü hipau pikhilani. Ili kümghali sema akheu itimi eno choir and strings qo vecheo no akümla do alokipu shi pe ithave tsükeu ghenguno shikimthi ani. O akiviu pe tsülo, aghinimiqo pelo akümla gho pe kütsülve süpeni ke shikimthi ani. Akhekini lo 83. Nike kemu phisükeu shimo veni Alhou no nongu no kiu kimiji ghenguno Alhou mla pe pani kena ithulu ani ke tighono phisükeu tipau shimo veni ipu ningu kümtsü ithughono shikimthi le doxology tipau pesü akighini pesü shikimthi keu tsüni. Kümgha kütsü Alhou shelo, lokhü kümtsü no pa shelo, kungumi pa shekhelo, apu anu pungu shelo. Akibo lo ideiloni church choir eno akiniu shighi ningu ye Alhou juküvü lo cheni children choir küpasü ghi ado ikhilu süpenge shikimthi ani. Hotoli Aomi, Kihimphemi Music pa. Ili pelo kuchou yesü phisü penike ado pesü tsani. Alhou she. Tihi na ningu gholo kuchou yesü phini shiakeu. Leshele 150 ajo 3 lono 5 kutola phisü kepu shini. Afuko pesü pa shekhelo, akighi lebo ngo fulili pesü pa shekhelo, bombo pesü eno ilhekeu lono pa shekhelo, akighi lebo ngo fulili pesü pa shekhelo, alazai kigha kileghi pa shekhelo, alaza kigha kuloghi lono pa shekhelo. Alhou she. Alhou tsa pesü ningu lo küsaje tsüpenike, atsa piu Ino Hukato Simi akheu. Ado akiviu pesü akheu kiviu tsani. Iu agigihu akiviu pesü, iküxü, ishi ighungu, tuchomujo tsa chekeu Nipalu shikimthi ani. Ishi WSB kelo Department of Church Music Ministry vecheono tsala phila süsüpüzü, ishi atsala hipau ye akimchi shighi Music Sunday shi aküpüghi poqo pekthitsana. Nipilo nalo ki vishi cheghi püzü, Alhou mla lukeu lo, kümghalu pini ke aküpüghi kithitsü ghenguno, nisa kipheu, Reverend Hojevi Kapo, eno Paulo mlakha kimi shikimthi ani. Ni Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar lo, music phala, akichiu shighi sasü chekeu, niu sakipheu Hito Kiho, eno niu Assistant Music Director ili Hana Chopi, küma pachepu, eno kihimphemi, eno olo mlakha kimiqo kümtsü shikimthi ani. Isina, ado kivi pa pesü ikümgha tsüna, ipilo nighi music hipaqo ghili, Alhou tsa vecho ashepe shilukeu lo, nighi ishemzü lo, kükümgha ighilu, eno Alhou tsa chilukemiqo pulono, kükümgha ighilu penike ado kivi pa pesü, ikümgha tsükeu ghono shishena shikimthi keu pesü, music phala, amphemiqo kümtsü lau tsülu ani. Isina ilihi, kichighüzü, shichepüzü, o atsala hipau lo sülono, ni kukuhou lo chesüsü ighipüzü, niqo niho lono, Alhou timiqo lono, Alhou sasü kupushü laghaye, Ampeu Alhou no, oghüzü lo, eno, ouluthu kümla, aqo kümla lo chighi keu lo, Ampeu no, tipaqo kümtsü lono kümgha tsüpeni. Kükhapüzü aküpülü vecheono Alhou zülo lukeu lo, Alhou lono kutomo ala shilungi kepini aküpülü shiani. Music, sütsala ye atsati hipau kaha iqi phempi. Dictionary qo lo Sümi, Anglo dictionary qo lo ghi ishi Sümi tsau no anima la phujupaha. Ti Sümi tsau no ye ale ishi pipe ani, music ipikeu ale ipi apikeu thono ale ye tiye music ipi akeu tipau tilehi logholo amo. Ale ye song. Pu music ye ti ninguno instruments jeliqo. Hilehi sina, ighono alo kipu shighi ningu gholo aleqo phekela ti sound ipighi music instruments ajeli kutomo peithava. Tipaqo music, o tipaqo lono ale, song, kükha nguno tina music shiani choi. Pu music ngo o ale küma ye te, küma ye akimi ani puto ike. Lakhi sümono ye lakhi ke shivemla. Ishikehu hikma kükha nguno akimi ani putoi kupu kulai lukeu lakhi shighi ithuloi. Isina Bible mütsümishei shighi Alhou tsa phisüvatsa. Alhou tsa phisükeu lo tilehi music instruments hipaqo peithapüzü Alhou je shekhelo pikeu tipaqo ninguno chilva. Kihu ishi lakhi kini na phuju ke ghulo kila Bible lo ti leshele aki kihi akheno lho pungu lo phikighi kela ti tipau dolo likhi na mo instrument jeli kutomo ithulu ani ke. Keu lakhi kini ti ithulu ghi Alhou tsa ani lukeu lo kutomo vethalu cheni kehu ina tipaqo lakhi kini shi pictures ajutho pesü no peni shi ani ke shikimthi media team qo block lakhi shipai pe vesü penge khinju ani. Next. Ina akighini shiveni. Ajuküvü no chithou achekeu nipu Alhou. Itehi ghi aghungu shipüzü, o timi shikumto, o timi khakhe, o timi kümgha tsü achekeu, shikimthi keu pesü no otsa ani. Isüna, akimthe tsala hipau nono kümgha pesü ningu khüla küpha tsü na, akükhü thuthu hipau, aghilu ghi, o Ampeu tsa no vekeu toi, atuthu akimi kümtsü no, Alhou je shekhelo, ishi pi pike. No shikimthi ani Ampeu Jisü kiviu. Nono isüna ado kiviu pesü ni kümgha tsü na ni plane ghi. O kimithe juküvü lo ighipüzü, o sasü kupo shilu pe kipa atughudo kivi tsüke. O Ampeu tehi ningu no, o kimithe tsa, aküxüpü tsa, küpülümi lo kichetsü chekeu aküvü tsa, hipau pesü ningu shikumto kileni ke. Nono ighi pe ithatsü, chikulumi plane ghi, aküpülü no mighe lono, kükümgha ighi lupeni ke, Jisü kiqheu jala no apu Alhou vilo ini khuani. Amen. She. Music ye. Kughono ina music epini kena tilehi ti instruments jeliqo eno aile. Tighi ti iloghive ani ke ipi ti nongu pelo network lono vethalu süpeni shiani. Pu vekeu toi sütsau no ye music tipau kahake atsa tipau, iqi phelu mpi kehu ti kimemtsau no music ipu nye ti pe ithana nishi kehu nongu pelo network lono vethalu süpeni ke nongu khinjani. Music ye Alhou no ighono akighi chegho chelakhi shighi pau timi tsükeu ke. Eno tiye ningu mlo bu tsücheni. Ningu ghungu khakhe tsücheni. Eno ningu pilo no Alhou juküvü lo ighi lupecheni. Ighono definition lakhi alulo shighi ithulu kehu hipau pesü shi no kimemtsau no phisüvetsüni. Music is the instrument of sound to create combination of form, harmony, melody, rhythm, or otherwise expressive content. The music define shi tsakeu. Ajeli kütüta pesüsü ighi püzü kigha keghulo kila, tipaqo kümtsü no agha ighono ningu kini lo iloghi kela, ighono inivi, ighono alo sükhi, hipaqo chiluchekeu ningu no. Ishi no atughu kumoe kemu ningu kümtsü lo küxü lo alaghi jeli kütüta lono music hipaqo ye ningu no inicheni. Kemu isüna niye akhoto sheghi Khristomi church music, Bible lono aza tsüpa keu, hipaqo peitha no Alhou juküvü pu shitsü masa keu, tikdo no pini kutuani. Aye khala music jeli ani, ale jeli kütüta ani, genre sepkit paqo acheni, pop ngo, country ngo, blues ngo, kukela, kukela pu kümzakma ale ajeli aghola kütüta lono khamna, ighono ye shi rock, rock qo le, keu phan kela atsa po chuluchomo keu, vethaluchomo keu, choi kemo music jeli no kümzakmo po, tilehi tipaqo peitha cheni, tipaqo khamna, tipaqo alo cheni, khamna iqi ghai lai, blues sepkit qo toi keu, momu country song qo toi keu, tipaqo ighono iqi ghai iqi ni heshi püzü, phechekeu, tipaqo aghola kütüta lono ningu ye, ningu pulo lono, tipaqo ghi inichekeu ghi acheni. Kemu isüna, niye ti aye khana, akukuhou nguno khala cheu. Momu hipaqo jeli peitha püzü Alhou shekhe keu nguno ashou khala cheu. Pano lüthü vehu ghe nguno. Alaghi jeli kütüta lono peitha keu niye tikdo ye pilo ni kutomoe. Kemu vekeu toi Alhou tsa lono aza kütsü. Timi hipaqo peitha no, kughengu hiye Alhou no aghoche kivi pesü pau timiqo tsüpüzü. Pa juküvü ghenguno peitha peni keghono, pa shekhe keu lo peitha peni keghono, pa sasü kupo shi keu lo peitha peni keghono, ningu aghoche kivi pesü tsüpa keu lo peithalu masa keu, tipau vehu tsala ni ishi pini shiani. Ningu ye kiu toi kiu le ini acheni kea. Akukuho ki, nguno khala chu ipeve keghulo kila, ouluthu nono izü chekela, nono akila ngo akila, nono akümla alo ngo akila, no ye kiu toi kiu le incheni kea. Kughengu Alhou chineki momu Alhou sümo keu le tipau ye, ado kutomo lono itehi aye khamna music hipau ghola peitha keu ye, akumo kudo, ighono kümsa kimishipu kudo no peitha ninge choi. Ighono ningu ye lotsü logo shibuzü tipaqo kishethe no, kiu no akivi kiu no alhoksa kile tipau ithibuzü no Alhou zülo ighilu maye ningu aghungu ashi kütsave kipu kutomo ani. Püzü ino aksa lo kena documentary lakhi itsüke, ike tihi music kudo, pu ti secular kudo no, hipaqo peitha keu ye kigholau no kishi peitha cheni kena. Ke kutomo no itehi ningu no ithi ani ke, ale kiphemi, aye khal tsa pegine, aye khal itehi ale kiphemi ghono akighiche shighi, ale pha kegho kutomo no. Tüghami sasü. Panongu ye tüghami sasü deal shibuzü, panongu ngulho tipau pesü tüghami lo je chuve püzü, popularity tipau kutomo ithulu püzü, aja je shighi ale pha kemi kutomo ani. Ningu ye ashou ye tipaqo ithi amoe. Kemu kono ningu no tsakhi panongu no ye keu atsa thiqo. Lyrics tipaqo inini kena. Akchiu lono tüghami shekhe keu. Ale tipaqo kutomo phengene. Pu tune no alo kehu. Eno ale tipaqo no ono popular shiani kehu. Kutomo akukuho lo akimi, küpülüme pe akimi kutomo zü sasü uve keu ghi ani. Ke akhoto shighi ino documentary tipau lakhi jukeu ye Illuminates, ipi keu tipau documentary ke. Ke Illuminates hipaqo ye tüghami mla chekeqo, tüghami ikhilu chekeqo, eno tüghami pülü chekeqo kecho. Ke akichiu no, ale kiphemi ti ighono aye khala aje kipi shighi, ighono popular shighi, ale pesü pha keu hu akichiu no, panongu ngulho tipau pesü tüghami tsüve püzü. Tüghami no angwa tipau pesü panongu tsüna. Ale iqilupe, ale tipau phelupe kepu tishi angwa tsüpüzü tipau lau no, tikhelimi saküghüzü ani kecho. Nikuje ye kiu toi kiu le ini acheni kea. Akikhi tsala, ale lakhi, I want to know, have you ever seen the rain? Ale hipau ye tomo no alo cheni, keghengu ale aküküngü ngo, pau music qo combination, ningu kinile lo kele ighono jumgha shighi ighono alo shighi inilu cheni ne. Kemu pano pe akeu ye, I want to know, have you ever seen the rain? Ine tishi shiani no ye tsütsüghü ithulu kemo kea, ye ningu khuno tsütsüghü ithulu mo kena piwe. Lai, ikemu, ale tipau ye tüghami pisa kupukuno shi pesü timi kümgha tsü chekeu lhou je kecho. Kiti ale lau no ti indirectly timi pelo ithipe mo ghi tüghami tipaqo hu lai. Pau influence la, pano zü sasü chekeu laghi lo uve peni keghenguno, ale hipaqo gholo kutomo phekeu ani. Ningu kümtsü no tsütsüghü kukele ithani na shipuwe. Pu pano ale pha keu kighe tichoi kümsü jule. Ikeu te tüghami ithulu kemo kea. Kükümgha tüghami tipau ningu kümgha tsü chekeu sasü kusholu kemo kea. No ye pa ithani kemo kea. Ipi keu gholau no. Tüghami je shekha keu tipaqo angene pu kutomo angemu tipi khamla ke. Akithiu de de thiva hakemu kono popular singer Michael Jackson. Pai thiva hakemu paghi ipo lo kitime ve püzü. Pau interview ishi juru ke. Hipau lo kitime ve pupu paye ipeghi mla pu kümza kuma pai tipau lono ipeghi nishi. Pu tipau lono pano struggle shi akeu. Pano tipau lono ipeghi ve nishi angemu tipaqo mkhoqo no pa pithive nishi akeu, küpügha akeu, kuchugha akeu, pano ithi akeu hu. Paye ale lakhi pesü, hipau lono nye ipeghi ve nishi ani ke ipikeu ghi ale lakhi pesü phekeu ghi ani. Titoi keu, ghutla keu lo kitime ve ke thikhau ye, tipau lono ipeghi lo nge ghono kusho küzü. Keho titoi keu ale ini ani pi ini ani kemu ningu ye lyrics tipaqo, ale kikhi tipaqo ithighi. Ningu ye ale niche nikemu keno tipaqo lakhi shi kümsü juke püani. Kümsa kümshi pu kutomo ngene, pu tügha Saitan na bidelau no Alhou no aghoche tsüpa keu, Alhou no kümgha pa tsü keu, hipaqo pesü aküzü laghi kudo, cheu ve pinikeu tino pa kimiji kecho. Keu ningu ye ighono kutoku sheghi, ningu no music, ale ini akeu, tipaqo lo ighono lotsü loghi shilu masa keu ghi ani. Kemu lehi Bible lono pi akeu ye, Alhou no aghoche hipaqo pesü tsüpa akeu ye, akhoto no pa jukuvu shilu peni ke ghenguno, pa je sikhelu peni ke ghenguno, pa sasü kubo shikela, pa huthu kela, hipaqo pesü no, peitha püzü no, pa je pipi süpeni ke ghenguno, khoto sheghi aghoche hipaqo pesü ningu tsüpani. Lakhi kini sheghi ningu, ishi music hipau ye, ningu ghenguno ighono akhoto. Ningu no peitha the aye. Ningu no akikhi hipaqo Bible lono, akimthe sü lono, kiu gholau no ningu ye hipaqo peitha no, Alhou pulo shi süluma sakipu keno, ningu no hipaqo akikhi ithighi Alhou tsa no ningu shika keu, ningu kütsü keu, ningu lo akichi tsü keu hipaqo ithighi ningu no peitha ye tiye ningu ye Alhou pulo shilu ani. Pu hipaqo mtha vekeu, hipaqo pepini vekeu, peitha pini vekeu vecheono, Alhou hepde keu, eno tüghami pulo shitsa keu, tipaqo ishi aye khana peitha keu ghola, ishi ju aye, tipaqo kutomo ithulu ani. Keu lotsü loghi shilu masa keu, ighono akhoto shiani. Music. Tishili no vekeu toi instruments ajeli kütüta. Kümza kumo akithe kümza kumo ipeghi ani. Akithe kümza kumo music instruments jeli qo invent shi püzü tipaqo peitha ani. Ke pikhamla kecho, itono aqo lono music ipi pivani püzü, ale ngo music küma ye küta shive mla ke, küma ye akimi ani putoi keu, hi küma gha, lakhi no ajo, lakhi no piu ngo pu kümza kükha no peitha masa nani ke, shikehu. Music, Alhou no agho hipau pesü tsüpa keu ye, hipaqo vecheono ningu pulo no ghi atsa kiviu shikalu pecheni. Music teaches us the gospel. Atsa kiviu hipaqo vecheono shikalu pecheni. Isina hile ningu music lo ampimi shakimi choir qono ale kutomo ningu sasü pheva. Panongu no amqo shipüzü pheva, itimi choir qono ale pheva, hipaqo kümtsü hiye atsa kiviu pesü pikilha ani kecho. Alhou tsa hipau pesü ashashu tsa ani kecho. Keu hile hi ningu ye, aküküngü likhi inive püzü, momu hile instruments jeli qo likhi peitha keu tipaqo, ighono inive ani na, ale bugha hupo ighono ilive ani na, ipi keu likhi kumo püzü, Alhou shekha keu atsa thi tipau, ighono akhoto kuchou. Atsa thi tipau nilolo ilogholu masa, atsa thi tipau mighelu masa. Kighengu tiye, Alhou tsa kiviu pesü pikilha keu ke. Cho. Colossian mi ye sake do küthü ajo chighi solo. Kristo tsa pelo nongu lolo kini külü shi apelo. Alo kütsü lono shika eno qophe kile. Nongu mlo lono Alhou shikimthi ghi leshele, akishele eno aghungu lo le phelo. Church music hipau ye hiye aghungu lo le kini hiye ne, hiye spiritual song kecho. Pu hiye atsa kiviu Alhou tsa pesü vekpha keu, pikpha keu tsa ke. Tono ningu no kuno church music, momu Christian music ipi pini keno ningu ye tilehi kala cheu, ni shikhe keu, ni pipivi keu, momu akukuhou pipivi keu tipau tsa kumoe, kemu akhoto akimijiu ye, Alhou keu, aghoche hipau pesü ningu kümatsü, Alhou keu, xakulu pulaghi lo ningu sasü cheu cheni keno, pa je pipitsüni keu eno, pa shekheni keu, ale hipaqo vecheono kecho, keu music, hipaqo ye ningu küxü lo, eno akukuhou lo, ighono akhoto. Alhou tsa, Alhou qhemiqo no, phukutho no, Alhou tsa pesü ashosho acheni. Tipau likhi küta. Ipuzu itaghi, akukuhou lo music phaqo vecheono, Alhou shepe, hipaqo shilu akeu mqo. Hiye kütüna püzü, Alhou tsa keu pesü vekpha keu ke. Hile hitihi, Kuchou yesü kiphiu no mütsümishei shi ghi, hilehi mütsümishei shi ghi Alhou tsa pesü kuchou lo ti leshi lo aki ki akhe no lo pungu ajo lakhi lono tsügho kuto kehu kümtsü ye phisü khamla kemu afuko pesü no pa shekhelo. Akighi lebo ngo kigha küsü lebo pesü pa shekhelo. Bombo pesü eno akighi le lono pa shekhelo. Akighi lebo ngo fulili pesü pa shekhelo. Kigha pai pesü pa shekhelo. Kigha pai kigha pa shekhelo. Aküxü akeu lhokhu kümtsü no Ampeu shekhelo. Ampeu shekhelo. Hi Alhou no aza tsükeu kecho. Bu akimija khotu ye kütau ghenguno kum kahai. Nihu kato no ino music hipaqo instrument jeliqo pe itha tha akeu ghenguno ila shilve kipu kum kahai. Kima akimiji Alhou no ningu tsüpa akeu ye papesü Alhou la shi tsüluma sakeu, Alhou je pipi tsüluma sakeu, Alhou tsa kivit popesü vekpha tsüluma sakeu, tino ighono akimiji akoto kuchou kecho. Music hipau vecheo no ighono phaküta keu lono ningu pilo naghi Alhou sasü kütsü kimelu pecheni. Music connects us to God in a unique ways. Ningu mlo akhoto shighi. Kughono ningu no alebo jeli hipaqo pe thapüzü akishe leqo vecheo no ningu no akukuho lekaku hipaqo ti ningu aqo shiphe keu lo kile ye. Akukuho kaku hipau ale kaku lono phacheni pu hiye. Alhou je sükhekeu, Alhou je shekhekeu, Alhou je pipi akeu le ningu no küta khum khai kecho. Keu kughono ningu no alebo hipaqo pe thana, ale hipaqo sükpha püzü, atsati hipaqo sükpha püzü, ningu no kughono nikchi lono, ale hipau pheithuva kena, nimlo hipau no, Alhou sasü pa aketoi kütsü kime pithelu cheni. Medium lakhi kecho hipaqo cho, channel lakhi kecho. Ino high school lo Alhou shepe shi akele gha atsüpa pesü pe ai. Alhou sasü connection lungikeu ye tiye, ningu no ye kicheki pe lakhi, ningu ye tiye tiqhelimqo radio, tipaqo ye inapügha inchemo va, FM qo inapügha inchemo va kemu, ningu tomo no, hile kichimi tomo no, radio khaghi, ipeghi keu lo kila. Sümsütsa, IBD kicheki la na tsücheni kecho. Ikihu, radio tipau vecheo khakhipüzü ye tiye sümsütsa tsücheni aki ghono sütsa inini kepu, kiu sütsa akithe aghi ani kila pi inini püzü radio khakhavila no vecheo sütsa piaghi keu chulu munani. Kemu frequency mila nani kecho. Frequency kije lono sütsa ighi cheni na tipau ningu no ithipa ani keu tipau lo mila pu tikau no frequency no achieve shile ighi anguno sütsa tipau piaghi keu ithulu ani ketono. Ningu ti China kupunu keu channel kutomo lono China tsa kabo shu shu ashi shu keu küzango chulu nani ke. Ikihu music hipau ghi frequency lakhi toi kechoi. Ale music, alebo hipaqo kükha püzü tune, hipaqo iki phelo anguno melody, rhythm, hipaqo iki phelo püzü, hipaqo huno ningu mlo ningu kükümsü hipau zü sauno Alhou sasü kütsü kimelu pecheni. Keu music, church music hipau ye ningu ye ighono akhoto kuchou lakhi. Music hipau vecheo no, ningu pilo nighi, niu kikime Alhou lau akeu. Nye. Alhou no keu toi ningu kime ani kena ningu no tipau vethaluvai. Pu tipau tono ashekha kumo kecho. Alhou kikime vethaluvai keu tipau dolo kena ashekha kumo. Ikemu tipau Alhou kikime ni küxü lo, i küxü lo, küxü lo, nikjo no vethaluvai keu khemla no, nikjo ghi Alhou kime luma sake. Nye. Alhou lau ningu kütsü kime tipau ye lakhi likhi kumo ke. Ikemu Alhou lau no ighi keu tipau pesü ta ningu ye Alhou lau tipau pe luma sakeu, tipau ono akhoto kecho keu. Music hipau vecheo no. Ningu pilo nighi, ni shi, ni ghungu, ni kükümsü, ni ngulho hipaqo kümtsü pesü no, Alhou kimelu pini keu lo. Ningu saphe cheni, keu tipau lakhi ithulu ani. Keu ngo Bible lono, Zakiniu akedo tsügho, ajo pungu lono tile hipi pa ani. Ompeu Alhou, keu toi kime masa kena. Omlo kümto ngi, okükümsü kümsü pesü no Alhou kime lo. Jisü no tipau shi kümdo tsüghi, Matha tsa akedo 22 ajo, 37 la. No ye, omlo kuchou pu, okükümsü kuchou pu, onglo kümtsü pesü no, Ompeu Alhou kime lo. Keti music hipaqo vecheo no, Ningu saphetsü na. Ningu pila nighi, nilolo Alhou kikime akeu tipau hu, kupukuno shighi Alhou lau pe phelu pe cheni shipike. Aghungu kimithe, vecheo no ningu saphe na. Aghungu kimithe tile sana, aghungu kimithe tile hi ighena, ningu saphe na, ningu pila nighi shi Alhou kikime la ulu pe cheni, eno Alhou huthulu, Alhou mla lu pe cheni shipipe. Eno shini vekeu toi music hipau ye. Kuna la kümsülu keu ghenguno kumoe. Shinshi keu ghenguno kumoe. Ikemu hiye Bible lono Alhou za kütsü kecho. Kuthe mtsümshe shighi phisüva. Ishili alakha kipeu ghi paghi Bible poko passage kutomo phisa ke. Hipaqo pe thabuzü Alhou shekhelo, Alhou je pipitsülo, Alhou huthulo, ipikeu tipaqo pesü pitsükeu ithulu ani. Pu hiye Alhou za kütsü. Ephesian mi 1 do 5 ajo 18, 19 lo ine shipisüni shiani. Aji shomzü kevilo, kughengu tiye, ghasü kümla puke, ikemu aghungu pesü nongu shepchilo, lakhi no lakhi lau leshele, Alhou kishele, aghungu lo le phepe ahupite kilelo, nongu mlo kucho putsano, Ampeu lau alejo phelo. Alhou za kütsü keni hiye ne. Aghungu lo ningu chitoshi ningu shepchi buzü, leshele, akishele, hipaqo pesü no lakhi no lakhi lau hipaqo pesü Alhou je shekhetsü masa keu, lakhi no lakhi shika masa keu, atsa keu hipaqo pesü vekphal masa keu, hipaqo ningu no ithulu ani. Music hipau lo Alhou küka cheni. Bible no pitsü ngini no kumo kini. Ishi phuighi keu lo amqo bidi ithulu ani. Püzü tipau do pive püzü niye aküküzü ashi hovenani. Music hipau lo Alhou no aküka. Initially vekeu te hipau medium lakhi, channel lakhi kecho. Alhou no agho kütsütsü pa keu pa jukuvu ghenguno peitha ye, Alhou no tipaqo peitha no tipaqo vechono pa küka pe phecheni. Ipikeu tipaqo Bible lo kichekipe hami hipaqo ithulu ani keu shi ino pini shiani. Kükami akiniu, akedo 3. Tile hi phikeghulo kilo ajo, 15, 14, 15 lo ishi ithulu ani. Elisha no khochile, aqo kikithi mpeu khani ke eno ino huthu achekeu jelono pikhe ani. Juda kükau Jehoshaphat aghimo ke aye, niye nongu küdau mu jutsüni chemo, momu pütsani chemoi. Ikemu tishaye alebo, nye tsaqinye. Ikemu tishaye alebo kighau lakhi hilau saighilo. Kughou alebo kighau no alebo kigha keno Ampeu küka pa shou ikughuve. Ahab no kha chekeghulo kilo Moab mqo ye tax pesü no pana sü chekecho. Ampe lo, ambe lakh shou pesü Ahab sü chepani. Ikemu kughou no Ahab akükau tipau thive keno papu Joram ipikeu no Israel lo akükau shive. Ipu Juda lo ye ti Jehoshaphat no akükau shi ake. Ikemu Moab mi hipau no kughou no Ahab no thive keno papu no aküka lakhi lo ikuve kithikau ye hepde ithuve shipani pu panongu sasü aghi shinya no huthuve kelo no Joram hipau no Juda kükau Jehoshaphat vilo khinju püzü. Ye pa ye sasü aghi shi sha keu no no ye ighipu ikhupu tsümo ke sha. Ipikeghulo kilo kucho kucho shighi pano ighi püzü panongu kuphu tsüni no ighi ke kemu. Ighono akumtomi sha mtha. Pu panongu ye kitila ighive pani. Kitila no Jehoshaphat no, Israel yeghi lo tungku pukaha ke sha, ipi pikelo no tile no Elisha hipau tungku pu ani ipi pike, pa ye Juda kükau, Israel kükau, Joram papu Ahab ju ta pala shoma mtha ke ngok ngopu ningu no Elisha, Elijah ghulo kilo keu toi Elijah pithivi keu no phukeno ithani pu Baal. Ighono panongu no promote shipüzü shi asato kümla promote shipü ighono te alomo keu lakhi shi achekeu alo pulo kumo keu keu pa ye ta alo chomo kecho kemu akükau Jehoshaphat no Pa kuani pikeu lakhi lo pa ye akükau Jehoshaphat gihu chekeu keu ngu Jehoshaphat hipau ye Alhou pulo khükhü cheke. Tighenguno pa gihu keu mchi shighi pano ighitse. Pu pano aza tsükeu no alebo küghau lakhi palau saighilo. Pu kuno tipau no alebo küghau ithuve keno Ampeu küka pasho ikughuve pu pano tile no pichopu tsüke. Pa Ampeu no panongu kuphu püzü aghimi hipaqo thekhilu keu iqhi keu lakhi lo kusha keu neti, phisü khamo va ikemu ishi phisü iqhi keu lakhi lo Alhou no panongu sa pütsü no panongu ye tolu keu thekhilu keu tipau ithulu pani. Alhou küka, Alhou ghungu küka Elisha shou ikughu püzü pano tungku pütsa pesü pikeu. Alhou ghungu no pa pe ithau vekeu ki medium lakhi. Ki church music hipau ye niu ghenguno ighono akhoto eno akighiche lakhi kipikeu lakhi ithulu ani. Akiniu shighi ithulu akeu ye ikikithi akiniu. Akedo 20 ajo 21 lono 24. Tighi akedo 1 lono phisü iqhi kelo, akedo 20 ajo 1 lono phisü iqhi kelo, tilehi akivishi ithulu nani. Ilehi ghi Ammon mingo, Moab mingo, eno Seir toghi lo kami qono, itehi ye ti akükau Jehoshaphat mujo shilengi ghenguno, panongu kuchughu püzü no, ti Juda lo küxümiqo sasü küpüghüni keghono chichi kelo no tile no, hilehi atsa hipau ye keu ninguno ithulu ani. 21 lono 24. Hile phisü iqhi keu lakhi lo ishi ithulu ani. Kughou pano timiqo sasü küsa luve keno, pano alephemi hami pelo, akimthe phimini pepüsü ghishimi züu no Ampeu lo ale ishi phepeni ke kishe. Ampeu lo shikimthi tsülo kughengu pau iqhemo keu kikimiye ye Alhou lo acheni, kughou panongu no akishele pheithu keno. Cho atsa hipau ine. Kughou no panongu no akishele pheithu keno, Ampeu no Ammon mi, Moab mi eno Seir toghi lo kami Seir toghi lo ighikemi lethu keno, tipaqo kütsave eno kughou panongu no Seir mi pithi khave keno, itaghi panongu dolo lakhi no lakhi kütsa khave. Ampeu no Juda lo timi no Asa yekha koghe ki lo ighi no aghimi küsasa akeqo küdau jupo kelo khunomu pokamla no akithi kumono ayeghi lo aghive. Kughou no choir qo pa kini yene ale kiphemi qono ale pheithu keno Ampeu no. Ampeu shekhe ithuve keno, Ampeu je pipi, Ampeu je sikhe ithuve keno, ale vecheo no. Ampeu no panongu züqhü shighi aghi shive tsükecho. Ipu Jehoshaphat lene no ighikemiqo Alhou no panongu züqhü shighi mujo shilove tsüke. Panongu dolo no kübangve püzü panongu dolo no pithikile khave kecho ye. Panongu no kükha püzü Jehoshaphat leni ighi ani pu. Kemu Alhou no kübangve tsüno. Israel miqo no, küpülü miqo no, Jew miqo no kono, akishele hipaqo pesü Alhou je shekheuve keno, Alhou no panongu züqhü shighi puthugho püzü, panongu züqhü shi Alhou no aghi shive tsüno. Aghimi thekhilu keu ninguno ithulu ani. Church music. Aghimi thekhingi ghenguno, aghungu lo ghimi thekhingi ghenguno, ningu küxü lo, ningu kukuho lo, hipaqo ye ghono akhoto kuchoe. Ye kikithi akiniu akedo 5 ajo 13 lono 14 lo phikighi keu lo, kila tilehi ajo 1 lono phikighi kelo no tsakhi hipaqo ithulu ani kemu. Hiye Solomon no, kughou no achineki mla khiuve keno, pano pulosho qhipuhu pesü achineki lo sasü iloghi ke thiu. Hipau shikeu ithulu ani. Ajo 13 lo, afuko küghami ngo alephemi no kümtsa Ampeu lo akishele ngo shikimthi kütsü lephe. Kughou afuko ngo küghapai eno alebo jeliqo kügha keno alephemi no, alephemi ishi Ampeu shipili. Kughengu paye aloi eno pau iqhemo keu kikimiye Alhou lo acheni. Ampeu chineki lo khünküsü no chitoive. Eno tipau ghenguno achinemi ye puthugho pe huthumlave, huthumlave kughengu Ampeu jukuvu no achineki chitoive. Pulosho qhipuhu, kuchou sa qau lo jukeu lo kila Ampeu pulosho qhipuhu hipau lo achekeu ninguno ithani. Kuthoküzü shipilo muvini kemu. Kughou no Jerusalem chineki Akükau Solomon no mlakhi püzü tipau pesü no akuho achineke alo peiloghi püzü ale kiphemiqo no. Lai, alebo hipaqo jeli peitha püzü kuno Alhou je shekhe ithukeno. Alhou pa jukuvu no pa nguagha no achine kichitoi ve pancho, amchitoi püzü pa achine mqo ghi tipau lo puthugho mlave. Kughengu Alhou nguagha züla nguani kihu, ano nge puthugho mlave. Kuno ninguno alebo jeli hipaqo peitha no, akishele qo vecheo no, nimlolo no, niu kikimi hipaqo pe phepesü, Alhou je shekheni keno, Alhou sasü kupo shini keno, Alhou sasü kütsü kimeli choni. Tilikhi kumo ikemu Alhou nguagha tipau pesü Alhou no pau timiqo gholo khitsü cheni. Kuno ninguno hipaqo peitha no Alhou je shekheni keno, Alhou je pipitsüni keno, Alhou tsa kivi tipaqo pesü pikilani keno, aghi mithe khil kepu Alhou no akükatsü cheni. Nizüqo shighi pano aghi mi shikujuvetsü kepu kümla mla cheni. Bible lo hipaqo ithulu ani. Ashakau shighi Samuel atughu akedo 16 lo ajo 23 lo ishi phini shiani. Kughou Alhou lau no aghau lhoksa Saul lo, Saul shou ikughi keno, David no aho ikhi phepe pa lau no küigha. Tishi aye Saul ye akhiti puxuluve no aki veshiche, eno aghau lhoksa ye pa lau no uveche. Ninguno ithani ke, akükau Saul no Alhou hepde vekit khau ye, eno pano pathel lo David kishi vekit khau ye pa ye akükümsa lo move. Pa aghau lhoksa no pa shou ikughuve pu pano aghau lhoksa ye pano pa shou ikughuve kit khau ye pa ye alo tsü move cheke choi. Izuve cheke. Kemu kuno David no alebo pesü pa philo iqa püzü, alebo tipau pesü Alhou shipili keu le pheghi pa philo ngo aye alo tsülve che, ipa aghau lhoksa tipau no pa lono cheve che shipi. Ninguno aküpülü lono Alhou no aghoche hipaqo pesü ni tsüpa keu hipaqo akimiji ithighi. Alhou jukuvu ghenguno, Alhou je ghengu likhi ghenguno, ninguno timi hipaqo peitha ye, Alhou no hipaqo vecheo no pa jukuvu kümla tomo ni küxü lo pe phitsü kepu hipaqo acheni kecho. Kethono alo kihu decoration shingi ghenguno, ningu ye music, church music hipaqo achemoe. Momu music department hipaqo achike ghono kumo kemu akikhi Bible lono aza kütsü akikhi kuthoküzü hipaqo kutomo ani püzü hiye Alhou lau no ighi keu za kütsü ke. Ningu ye ki ishile ne phe keu toi timiqo no akikhi hipaqo mtha püzü tomo no panongu la shini ke ghenguno hipaqo peitha no tüghami sasü panongu pesü kilishi püzü, panongu pesü tüghami lo jisüve pu anguagha tipau ithulu no panongu la iti ye kümza kumo panongu la shiani, hekime kümza kumo ithulu ani, ighono fame, popularities kümza kumo ithulu ani kemu panongu lo ye ashekha la ye ami zülo ilo vini shiani kecho. Kemu tiye tügha Satan lo jisüva ke. Pu lono ipeghi mla kecho ye. Ono kusho kütsü pa ne, shikeu. Ningu ye keu toi keu music ini acheni kea. Ningu ye keu toi keu kishele phe acheni kea. Ningu kishile no ale ipeghi keghulo kilo ningu ye Alhou ghengu likhi no ale tipaqo peitha, momu phecheni kemo kea, momu music instruments hipaqo Alhou jukuvu ghengu likhi no ningu ye peitha cheni kemo kea. Kongo ula lakhi la ye ipaqo kümtsü. Nye music ye pemta. Guitar ye kitila peitha ni. Kemu no ngo ina hile ampe ta chengo ke ina guitar pesü ale pe ke ithulu mo. Ko ithulu mo pu nyo vinyo kutu ani. Ku te ilkhi ne tha kemu ina ka guitar ye kaha ke kaha ke ale pheche kemu ite paqo shimtha va. Kemu ni pemtha mthe keu kumo ke ba nge pi. Ni guitar likhi mpe tha nge pi akwam qo pula hipaqo. Pastor ka to kha ka ambi chengo pu irike. Pa ye guitar pe tha pu va ke pi la. Nong pula po ithipe nge ono nong loi po ko tebe tsa ne po. Alhou tsa hipaqo pesü music, church music ye ighono akhoto kecho. Tighono kuna la ye music ye akhoto kumo ke hipaqo ye pe thamam kumo ke tsala nam titu ke kümsa gha ye Alhou tsala nam tsüm she she ghi. Ye Alhou lau no ighi keu ghoche, hipaqo pesü no Alhou no ningu küma pa tsa keu ye, pa jukuvu shipe nge ono, pa je kipi kümla pulo, peitha pe nge ono keu. Hipaqo peitha no ningu Alhou jukuvu shino, Alhou küka, Alhou kümta, Alhou ngagha, Alhou no nizüqo shi aghi mthekhilu. aghimi shi kujoghi ningu saphu süpeni keu no ningu kümtsü tishi kapütsa no cheu nge pe Alhou tsa pe pesü ishi kumtoghi ningu kümtsü kümgha tsü ani, Alhou she. Akhe lono new pastor shikimthe ani. Music ye keu keno akighi akivi shi ningu lo küsaje tsüke. Eno angagho lono Alhou shepe shiluve keu lo ningu ye mghaluvai, Alhou no alau shi o sakiphe kümgha tsüpeni. Ningu aqo shi ale akikhi 162, ale akikhi 162 lo pheni, kümtsü putughono phekepu shini, igholo alo. O kükümgha pe ni küikhalo, ino David T. David Jimo, Senior SDO Ghatol Music pha, ado pesü, ashikho kighini shisüpenge tsani. Kümtsü mlo lakhi shipüzü akighini shiveni. Akiqheu sükümsa kihu pesü okizla khitsani. Isina süchedo hipau lo, tughashi lokhi, Ikho chekeu, iti chekeu, eno sütsüni tsüghü jeli. Eno itaghi ojulho lono nono timi lhotsüpüzü. Aghola kütüta lono oje shepeni ke, omla peni ke, nono kümgha tsü ke. Atsala hipau lo alokivi shi WSBK vecheono Music Sunday keu lo akeu gholo, ni kukomi khije hino, ochine hipau lo ilogheno, alaghi kütüta lono, oje shelva keno, omlalva keno, nono kümtsü lo isina, o kükümgha ningu kümtsü lo küsaje tsüpeni ke oshikimthi ani. Alokivi shi süna tsalo aküpüghü lo aje sütsü kemi kümtsü pelono ghi aghokulu shi aküpüghü hipaqo peithalu peke shikimthi keu otsani. Akhoto shi oqepu vecheono Ampeu keu olau no ighi keu pesü, o timiqo loji masa keno, eno hakutho masa keno, nono mije tsüno keu pesü ningu lau küsaje va keno, chulukemi, inilukemi kümtsü küxü lo, ani kap shi, peithalu shi, nono kümgha tsü peni ke oshikimthi ani. Nino itaghi ola khincha keu ye, akuko hipau lo khije hino, choir member lo ngo keno, Ampeu Alhou no panongu kümtsü sho kümgha tsü peni. Akuko lakhi jiküvü shitsü chekeu, eno jiküvü shitsü chekeu, anguagha aküka kumto ithulu chekeu ye, hipaqo vecheono ke, tighenguno Ampeu, lhomo keu küka kumto nono panongu sho kümgha tsü, panongu kichi lono ipeghi keu ojiküvü shikelo, nono jumgha ilu chekeu, timi no chulukelo inilukelo, Ampeu, anguagha shighi chulu inilu, amlo kikhi shilu, alu lonu kepu küka kumto, nono ni kukuhou bocholo choir members khije ani keno, kümtsü sho kümgha tsü peni ke okhincha ani, akhoto shi küma pache puno, akuko hipau lo sakiphe shi akeu lo, anguagha oküka kumto, olo kütsü, ovethakulu, tsüno itaghi, o timi hipaqo sakiphe lo alau shi ithulu apeni ke oshikimthi ani. Ninguno alokivi shi isina ni küpüghü, keu püghü keno kümtsü tolo püzü ikhauni. Ampeu, ninguno itaghi akiniu, hile itaghi no, oje shelumo ke kuto, nono niu timi, ikho chekeu, ikhi chekeu, kümtsü lo jukuto kughoi tsü püzü. Itaghi khiu pelono mu shilu save meve pemo püzü, alokivi shi itaghi no, oshikimthi lu pelo pi, sajeli hipaqo kümtsü pesü, Nimpeu Jisü jelo no kükümgha inikhulu vani. Amen.